IFM News. Lokal. Kalikago miti lokal a gobyerno ti Banggi ang manayunan ti solar water pump iti ili. Segon kani Mayor Denton Garvida, tatangan na ngaton ti presyo ti petrolyo kadda kala katulungan dagiti manalon ti solar water pump. Kunana, tapno malakaana wenno malagana dagiti manalon iti mapaspasaran na krisis ket iyad adut dapay penayad aduda iti barangay ang maadaan ti solar pump. Pehan nga mato ko iti presyo iti gasolina iso tinaguneg iti plano tayo may panggap ti agrikultura de tatanarod yan tayo din nakita nga napintas ket in-instruct ti municipal agriculture officer tayo nga imapadakuma no ken pakadalunan dagiti irigasyon anyada dagiti pagmumulaan nga madanon iti irigasyon taysot targetan mi nga ikanen iti solar pump pacheck unay nga isot numero 1 na problema dagiti taltalon dati padano ket maragsakanak na mangi padamag dati administrasyon ita halos amin nga dati CRMI 7171 that may paaytag taltalon. Tay diretso nga may paaytag taltalon dati na mayak tatapo so nga naisem nagitag taltalon awan itinapan iti kalsada. Imuna na naipayan ti barangay Tagipuro kinasaw nga ili iti solar water pump uray di saan pa ay anangina ti presyo ti petrolyo. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM.